Burke yn fyr at Eiron Edwards. Wel, it's bosibl yn cael ei dynnu nôl fyna gan Cybongo. Na, chwaraewch mam ydy'r dyfarnwr. Emlyn Lewis yn carlamu dros y llinell hanner. Yn fyl at Lewis Rhys ar yr ochr draw. Price yn cynnig ei hun. Rhys ar draws y cam. Mae e dal i fynd at Elliot Evans, at Vincent. Tacl ddarna fe gan Burke, mae'r bêl dan gael y Met draw ar yr ochr dde. Price cyfle am groesiad. Price ac am ergyd gan Emlyn Lewis oedd yn y cwrt Cosby. Wel, peniad acrobatedd gan Emlyn Lewis yn y diwedd, a dyna'r agosau ni wedi dod i gael gôl. Absalom, wel, yn bell allan o'i gwrt Cosby, ac yn clirio. Newell sy'n aros amdani ar ôl beniad at Aberdaki, peniad yn glir gan Joe Evans. Sodled dda gan Eiron Edwards, a wedyn ar San Mendes yn derbyn y bêl, cyfle i Mendes i fynd amdani o ryw ugain llath. Ergyd, a Newell dyw e ddim yn cam sefyll ac allan o nunlle reit ar ddechrau'r ail hanner. Dyn ni wedi cael gôl a 12fed gôl y tymor i George Newell. Ergyd o tu allan y cwrt Cosby gan Mendes. Fe ddylse Lang di wneud yn well am ni oedd y gôl yn hollol agored i George Newell. Y Met dim, y Bala 1. Chubb yn ennill y peniad ar San. Syth i fyny'r awyr. Mendes ar ei holi. Mendes yn grydd. Heibio dain y dri. Mae Mendes yn parhau i fynd. A ni sgwario ddi hefyd at White. White ar bêl mlaen at Newell dros ben. Newell nôl yn yma Joe Evans a Tom Price i'r Met. Price yn clirio, yn cael ei tharo lawr os yna gyfle fan hyn i Newell. Newell allan i ail. Ac arbediad dda gan Alex Lang yn y diwedd. Ac Emlyn Lewis i nôl yna i glirio. Ond Newell yn edrych am ei ail o'r prynawn. Sodi at Lewis Rhys sydd ddim yn gallu rheoli. Vincent. Sodi at Elliot Evans. Mae Chubb yn hollol glir fan hyn. Y bêl at Chubb. Os na gyfle i Chubb ar ochr y cwrs Cosby. Chubb ar ergyd. A ydi Price yno. Ac am arbediad ddwbl gan Absalom. Rhagorol gan Absalom yn fyna. Chubb ar ergyd gynta. A wedyn Tom Price. So chi'n meddwl fod e'n mynd i sgorio, ond Absalom yn rhagorol. Evans, mae eisiau lluchio hwn mlaen gymaint ys i bosib. Lewis Rhys yn ei ddaniad i'r peniad. Chubb digonedd y le at Bullock ar yr ochr draw. Bullock cyfle am groesiad fan hyn. Vincent ar peniad yn rhydd. Fe ddylse fe di sgorio. Dyna oedd y cyfle i dîm Ryan Jenkins. Croesiad hyfryd gan Bullock o'r chwith, a fe ddylse Tom Vincent wedi planio y peniad yna. Wel, y bêl yn syddio at Luke Wall. Y Wall yn parhau i fynd. Ceisio canfod Eiron Edwards a Malkin yn y cwrt Cosby, a McCarthy sy'n ôl yno. Y bêl yn cael ei thoro lawr gan Malkin. McCarthy yn canfod Rhys. Mae y bêl yn syth at Arsan. Arsan! Chydig heibio'r postyn. Arsan yn ceisio mynd am y gornel ucha yna. 2 funud yn weddill y mawr 90. Y Met yn parhau ar ei holi o gôl i ddim.